Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan izinnya hari ini kita dapat berkumpul bersama dalam keadaan sehat walafiat, juga semangat untuk menambah ilmu, wawasan dan amal soleh. Mudah-mudahan keberangkatan kita dari rumah ke sini sampai nanti pulang kembali banyak catatan terbaik di hadapan Allah, yaitu amalan solihan, amalan mutakobbalan. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu sekalian, bahasan untuk kali ini cukup mengerikan. Judulnya adalah mereka yang terbuang. Yang dimaksud mereka yang terbuang itu adalah mereka yang terbuang dari surga. Kemana? Kalau terbuang dari surga berarti ke neraka. Jadi orang yang menghuni neraka itu bagaikan orang-orang yang terbuang. Orang yang sepi dari rasa cintanya Allah, orang yang jauh, orang yang diasingkan. Kenapa seperti itu? Karena dulu semasa di dunia mereka mengasingkan diri dari perintah-perintah Allah, perintah Rasul dan seterusnya. Padahal di awalnya Allah Subhanahu wa taala sudah menjelaskan bahwa penciptaan manusia itu adalah luar biasa, diberi keutamaan dibanding dengan makhluk-makhluk yang lainnya. Yang paling kita pahami adalah di surat At-Tin ya. Di surat At-Tin di ayat keempat Allah menyebutkan semua itu dan kita tahu benar itu ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh kami telah menciptakan manusia itu fi ahsani taqwim, di dalam bentuk rupa yang paling indah, yang paling baik, sebaik-baiknya di antara makhluk Allah itu. Tetapi jika manusia itu tidak taat kepada Allah untuk beribadah atau juga kepada Rasulullah untuk mengikuti langkahnya, maka keutamaan yang tadi serta-merta menjadi hilang. Karena kemudian ada ayat yang lainnya, summa rodadanahu asfala safilin. Sayang sekali manusia yang sudah hebat itu tiba-tiba dikembalikan oleh Allah. Kemana itu dikembalikannya? Asfala safilin, yaitu ke tempat yang paling rendah, paling hina, yang dimaksud adalah neraka. Ya, oleh karena itu dua ayat yang tadi mengingatkan kepada kita bagaimana caranya supaya kita tetap menjadi yang utama, menjadi yang diutamakan dari dunia sampai akhirat. Maksudnya adalah kita harus tetap menjadi hamba Allah sehingga kita dilindungi dalam segala hal olehnya. Mudah-mudahan kehadiran kita di Majlis Taklim di Masjid As-Sofia yang kita cintai ini serta merta menggiring kita sekalian kepada kasih sayang Allah dari dunia sampai ke akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka lebih jelasnya ada beberapa ayat di sini dan ada hadis Rasulullah. Tidak hanya seperti ini Bu, mereka yang terbuang itu banyak sekali. Tetapi di sini yang dimuat cuma 2 ayat Al-Quran atau 2 bagian dari Quran dan 2 dari hadis Rasulullah. Tapi insya Allah ini akan membawa kita untuk lebih merasa takut kepada Allah, sehingga kalau kita takut kepada Allah berarti jangan mendekati neraka seperti yang dilakukan oleh orang-orang yang terbuang ini ya. Kita akan baca dulu yang pertama ada surat Al-A'raf, surat yang ke-7 ayat 179 yang akan menjelaskan kepada kita mengapa, apa sih sebabnya sampai mereka menjadi penghuni neraka, kesalahannya apa, begitu ya. Di sini dijelaskan. Kita baca dulu ya pakai ta'ud. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad dzara'na li jahannam
jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Dan sungguh akan kami isi neraka jahanam, garis bawah ibu, akan kami isi neraka jahanam banyak dari kalangan jin dan manusia. Jadi intinya Allah Subhanahu wa taala menciptakan neraka pasti harus diisi. Buat apa Allah menciptakan neraka kalau nerakanya dikosongkan? Demikian juga surga. Surga diciptakan oleh Allah pasti harus diisi nantinya. Masa surga diciptakan tapi tidak diisi? Tapi yang perlu kita ketahui, isi surga beda dengan isi neraka. Demikian juga surganya beda dengan neraka. Maka di dalam definisi disebut-sebut, yang disebut surga itu adalah hiya darun na'imil muqimi. Yang disebut surga adalah tempat kenikmatan. Jadi di surga mah sumber kenikmatan. Nikmat melihat, nikmat merasa, nikmat tidur, nikmat makan, nikmat bermain, dan seluruh kenikmatan itu tumplek di dalam surga. Untuk siapa itu? Untuk orang-orang yang terpilih, yang dulu ketika di dunia menjaga jiwanya dengan baik, menjaga hatinya dengan baik, sehingga apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul selalu diperhatikan, mana yang harus dilaksanakan, mana yang harus ditinggalkan. Berarti orang yang memilih surga pun itu termasuk orang-orang terpilih, orang-orang terbaik. Beda dengan neraka. Kalau neraka itu apa? Hiya darul adabil muqimi. Kalau neraka itu adalah tempat siksaan yang dibangun sengaja oleh Allah. Seperti juga Allah sengaja membangun surga. Allah juga sengaja membangun neraka. Cuman neraka itu darul adabi, yaitu tempat siksaan. Dan kita tahu ketika membaca Al-Quran itu siksaan yang ada di dalam neraka itu mengerikan ya. Ada yang disebut adabun syadid, siksaan yang sangat keras. Ada adabun azim, siksaan yang sangat besar. Ada adabun alim, siksaan yang sangat pedih. Ada adabun muhin, siksaan yang sangat menghinakan. Jadi ketika kita membaca redaksi tentang neraka itu mengerikan semuanya. Makanya penghuni neraka pun adalah orang-orang yang terhina, yang terbuang, yang terjauh atau yang diisolir oleh Allah Subhanahu wa taala. Moal aya kanikmatan sakedike dina neraka mah, karena tadi intinya seperti itu. Nah, cuman yang harus kita tahu kenapa mereka kok milihnya neraka, padahal Allah memberikan akal kepada kita itu. Akal itu adalah bisa membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik, itu dibedakannya dengan akal. Tapi di sini dijelaskan ya, akan kami isi neraka jahanam itu banyak dari kalangan jin dan manusia. Garis bawah ibu, jin dan manusianya. Tidak ada malaikat di sini, ada jin, ada manusia. Jin itu seperti manusia, diperintah untuk beribadah, hanya ada yang taat, ada yang tidak taat. Maka manusia yang tidak taat brus karena neraka. Jin yang tidak taat brus juga kepada neraka. Maka kita mengenal ada setan, ada iblis, itu adalah golongan jin yang tidak taat. Dan manusia yang tidak taat itu banyak sebutannya. Ada dhalimin, ada kafirin, ada mudahin, ada munafikin, dan seterusnya dan seterusnya. Ya. Nah, kemudian ditambah kesananya mereka memiliki hati, garis bawahi, memiliki hati. Yang dibidik oleh Allah yang pertama adalah hati. Karena hati itu menjadi sentral, dan yang sering kita dengar itu
Kata Rasulullah, ala inna fil jasadi mudghatan. Ingat bahwa di dalam tubuh manusia itu ada segumpal daging. Segumpal daging kecil sih, kalau segumpal daging itu mungkin kurang lebihnya seageng perep begitu. Cuman itu bentuk yang sekecil itu bisa menentukan semua langkah arah hidup kita itu. Jadi kalau sehat hatinya, maka sehat tangannya, sehat juga matanya, sehat juga telinganya, dalam artian akan menjurus kepada hal kebaikan. Kalau matanya melihat yang baik, telinganya mendengar yang baik, tangannya digunakan untuk kebaikan, kakinya juga digunakan, semua pokoknya mah semua yang ada di dalam tubuh kita itu mengikuti jejak langkah hati jika hatinya benar. Tapi kalau hatinya buruk, busuk ya, banyak kedoliman di dalam hatinya, maka mengarahkan tangan kita menjadi buruk juga, tangan kita, penglihatan kita, telinga kita, semuanya. Oleh karena itu hati itu harus dijaga. Makanya ada judul lagu, jagalah hati. Ayahnya, ayah apa ente? Atau wios tuh apa gitu nanaun. Cuman seperti itu juga jagalah hati. Oh iya ya, hati itu harus dijaga. Cuman menjaga hati jauh lebih sulit daripada menjaga tubuh kita. Ya, menjaga tangan kita kelihatan tuh. Kalau tangan kotor kelihatan, langsung dibasuh pakai pencuci bersih weh. Tapi kalau hati kan tidak kelihatan. Kumaha tah cara meresihkeunana. Maka sekarang kita sedang nikreh ngereya, menelusuri jejak Ramadan untuk membasuh, mencuci hati kita sehingga bersih dari dosa-dosa. Amin ya rabbal alamin. Maka ayat tilu kokojo teh kemarin sudah disampaikan oleh saya ketika menyampaikan tausiah di Bojongmanggu. Ada tilu kokojo di dalam saum Ramadan itu ya, yang bisa membersihkan hati. Satu adalah saum itu sendiri, yang kedua tarawih, sholat malamnya, dan yang ketiganya adalah saat-saat menunggu munculnya Lailatul Qadar. Ya, hadisnya pendek-pendek kan, itu juga man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbih. Barang siapa yang saumnya itu karena iman dan mengharap ridho Allah. Jadi ibu teh saum teh bukan karena siapa-siapa, karena iman we ka Allah. Kemudian karena mengharap ridho Allah, maka kesananya ghufira lahu ma taqaddama min danbih, akan diampuni dosa-dosa kita yang sudah lalu. Satu itu kokojo nomor hiji. Yang kedua, man qoma ramadhana, qoma itu berdiri. Barang siapa yang berdiri pada bulan Ramadan, maksudnya adalah sholat taraweh. Sholat tarawehnya sama imanan wahtisaban. Bukannya ripuh, sholat taraweh itu ripuh 11 rakaat dalam keadaan perut sudah wareg. Sok ibu kalau sholat taraweh kan 11 rakaat, ari perut wareg dan segala dihuapkeun. Itu ripuh enggak sholatnya? Ripuh ya. Makanya ada yang Allahu Akbar galeong ke sebelah kanan itu, Allahu Akbar galeong ke sebelah kiri. Ripuh, tapi kenapa dipaksakan terus? Karena ingin diampuni dosa-dosa. Maka janjinya Rasulullah itu ghufira lahu ma taqaddama min danbi, maka akan diampuni juga dosa-dosanya yang sudah lalu. Dua takokojo nate, saum sareng taraweh. Yang ketiganya adalah man qoma lailatul qadari. Barang siapa yang berdiri pada waktu Lailatul Qadar, maksudnya berdiri di situ mah lebih ke ibadah apa saja di malam itu. Dan Allah menghendaki turunlah itu Lailatul Qadar, maka ibu nuju sholat misalnya, atau nuju baca Quran, atau nuju dzikir ibu-ibu, dan semuanya karena apa? Imanan wahtisaban, karena iman dan mengharap ridho Allah, maka kesananya ghufira lahu ma taqaddama min danbih, lagi-lagi diampuni dosa-dosanya yang sudah lalu. Betapa ingin ya seperti itu. 3 masalah yang kita lakukan itu, 3 hal yang kita lakukan itu serta merta menggerus semua dosa-dosa yang ada. Teh beres bulan Ramadan teh bersih teh jiwa teh, tidak ada dosa di situ. Amin ya rabbal alamin ya. Nah itu diantaranya. Nah kesini ada memiliki hati, hatinya yang bagaimana dulu itu teh.
tergantung. Hatinya baik, baik seluruh tubuhnya. Hatinya busuk, busuklah seluruh tubuhnya. Nah, hati yang dijelaskan di sini adalah hati orang-orang yang bedegong, hati orang-orang yang buraung, karena disebutkan tetapi tidak dipergunakan untuk memahami ayat-ayat Allah. Ta eta bahayana teh. Allah sudah memberikan hati, tapi hatinya kok tidak dipergunakan untuk memahami ayat-ayat Allah. Bisa dua macam sih ayat-ayat itu. Ada ayat-ayat Al-Quran yang sedang kita baca ini, ada juga ayat-ayat kauniyah. Tuh, tanda-tanda kekuasaan Allah, bacalah. Kita melihat gunung, baca. Betapa ya Allah itu kok bisa menciptakan gunung. Mana tuh gunung itu ditancapkan ke bumi pakai apa, pakunya segede apa, bagaimana caranya Allah membuat seperti itu sendiri saja tanpa orang lain, ya. Tuh Allah teh hebat. Kemudian memasang matahari bagaimana, memasang bulan bagaimana. Terus malamnya digulir menjadi siang, siangnya digulir lagi menjadi malam, terus berkelanjutan hidup di dunia ini, semuanya karya cipta Allah Subhanahu wa taala. Sok bacalah semua ayat-ayat itu teh, ame si hatena ngarti. Tapi orang-orang yang terjerembab ke dalam api neraka jahanam itu nyatanya adalah orang-orang yang tidak menggunakan hatinya untuk membaca ayat-ayat Allah, baik ayat Al-Quran atau ayat-ayat kauniyah. Kalau saya boleh tanya ke ibu-ibu, ibu masih resep maca Al-Quran? Resep. Tos kapaham sadayana? Oh jangan sadayana ruas ya 30 juz gitu loh. Tekedah panjang-panjang teuing. Tekedah seueur-seueur teuing. Lagian kalau kita disuruh ngapalkan, waduh usia kita mah bukan lagi ditanya apal teu, bukan. Tapi yang ditanya ngerti itu karena Al-Quran. Nah itu pertanyaannya. Karena untuk memahami surat Al-Baqarah saja sulit itu. Untuk memahami surat Al-Fatihah saja sulit itu. Karena harus membuka kitab tafsir di situ. Baru dijelaskan. Naon eta teh alladzina an'amta alaihim. Tete aya maksudna. Kalau kita memaca tuh udah segitu. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berapa banyak kita mendengar ayat-ayat itu dan berapa banyak kita membacanya, cuman yang ditanyakan ngerti teu naon teh nu dimaksudna. Orang baru mengerti, oh dibuka tafsirnya Masya Allah. Ibu-ibu kan di awalnya kita minta dulu kepada Allah, ya Allah tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Nah bisi teu ngarti jalan yang lurus teh naon? Nya diterangkan di handapna siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan yang lurus itu adalah jalannya orang-orang yang Engkau beri nikmat kepada mereka. Ghairil maghdubi alaihim, bukan jalannya orang-orang yang Engkau murkai, waladdallin, dan bukan pula jalannya orang-orang yang tersesat. Jadi di ayat terakhir surat Al-Fatihah teh ada 3 kelompok. Satu kelompok alladzina an'amta alaihim, kedua adalah kelompok ghairil maghdubi alaihim, dan yang ketiga kelompok ad-dallin, ya. Dari 3 kelompok tadi kita minta digabungkan dengan kelompok yang ke-1 saja, ya Allah. Tunjukkan kami ke jalan yang lurus, yaitu jalannya orang-orang yang Kau beri nikmat tosno eta, oh ya Allah. Ghairil maghdubi alaihim, bukan al-maghdub, bukan yang dibenci, bukan juga yang tersesat. Nah kita buka siapa itu alladzina an'amta alaihim teh. Ternyata dijelaskan di ayat yang lain, nukahiji minan nabiyina, yaitu golongan para nabi. Masya Allah. Jadi kita ingin disatu padukan dengan golongan para nabi. Mau ibu? Mau banget atuh. Makanya Rasul suka nawar-nawar sama kita, nawarin. Siapa yang ingin ke surga Firdaus, yuk ikuti aku. Barang siapa yang ingin dicintai oleh Allah, yuk ikuti aku. Jadi keberadaan Rasulullah ketika diutus ke muka bumi ini adalah ingin menarik kita ke jalan yang diridhoi oleh Allah, yaitu jalan Siratal Mustaqim. Siapa mereka itu? Para nabi. Kita ketemu dengan para nabi kan enggak ibu-ibu, tapi kita berdoanya mau disatukan dengan mereka. Kenapa? Karena para nabi itu orang-orang terpilih, orang-orang hebat. Dari mulai nabi yang pertama sampai yang terakhir itu adalah orang-orang yang hebat. Makanya ibu paling tidak ngapalkeun meh heula 25 nabi. Apa henteu? Apa henteu? Aya nyebat apa dah henteu? Aya nyebat henteu da isin pada hati kapungkur teh cenah. Nabi teh mong 25 tos diriutkeun sama Allah. Padahal awalnya mah eta teh ribuan nabi Bu, judulnya teh.
Upami ribuan mana ada kita hafal, maka diriutkeun jadi 25. Ari geus diriutkeun teh geuning teu apal wae deui eta teh nya. Mama ada tugas dari ibu guru cenah cek putrana teh. Tugas apa nak? Oh itu disuruh nulis nama-nama nabi yang 25 itu. Ruas manehna Allah tuh apal kumaha. Oh gini aja ya, ini solusinya ya. Biar enggak lama nulisnya, biar enggak hamur mangsinya. Tulis nuka hiji Nabi Adam alaihissalam, terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu cenah disebutkeun anak teh anu kahiji sareng nuka 25. Ibu ternyata itu yang 25, aduh kita begitu tertarik dengan cerita masing-masing. Cerita Nabi Adam kalau kita baca di surat Al-Baqarah gak ada jenuh-jenuhnya. Nabi Idris, Nuh, Hud, Soleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Ishak sampai Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena golongan itulah yang mereka minta kepada Allah, satukan kami dengan mereka. Nuka sohor sabarna siapa? Nabi Ayub alaihissalam. Nu kasohor beunghar tapi tawadu Nabi Sulaiman alaihissalam. Anu tak kasohor akhlaknya mulia adalah Rasulullah SAW. Jadi membaca cerita para nabi itu tidak ada yang tidak baik, semuanya serba baik. Makanya kita ya Allah satukan kami dengan mereka. Entong dihijikeun sareng anu dimurkai. Siapa itu? Yahudi, nu dimurkai teteh Yahudi, serta ad-dhalin dan tidak juga disatukan dengan orang-orang yang tersesat. Siapa? Nasrani, ya. Jadi minta ke golongan pertama alim, nu kadua alim, nu katilu, ya. Di golongan pertama baru satu tadi nabi, yang keduanya wasiddiqina, orang-orang yang jujur. Tuh, tadi nabi nu kahiji, nu kadua orang-orang yang jujur. Masih adakah di dunia akhir seperti ini yang jujur? Masih ada? Masih insya Allah, tapi dalam jumlah yang sangat sedikit. Yang paling banyak adalah yang tidak jujur, ya. Tapi kita terus minta, kalaupun sudah ada di akhir zaman, ya Allah satukan kami dengan orang-orang yang jujur. Dua, nukatiluna wasyuhadai, orang-orang yang mati syahid. Orang yang mati syahid, kenapa kita mau disatukan dengan mereka? Iya, dan mati syahid mah orang-orang yang hebat atuh. Kalau sampai kepada Allah nggak perlu ditanya-tanya dapat berapa kali itu tahajudnya dulu, berapa kali itu dulu saumnya, berapa banyak sodakohnya dan infaknya, nggak perlu ditanya-tanya. Karena dengan syahidnya saja dia sudah digolkan masuk ke dalam surga. Kabita tuh bu? Kabita. Kita bisa tidak? Bisa insya Allah. Makanya dimulai dengan berdoa dulu. Kemudian papai kayak kumaha pangna jadi syuhada teh. Oh karena mereka membela agama Allah. Jadi kita bela saja agama kita itu dengan semampu kita. Ada orang yang mati di medan perang insya Allah syuhada. Anu hiji mah mautna di bumi. Atau sholat tahajud insya Allah syuhada. No hiji mah maut di majlis taklim insya Allah syuhada. Selagi mereka ibu-ibu menjaga agama Allah dengan baik. Seperti itu ya. Itu yang ketiga. Dan yang keempatnya wassolihin, dan orang-orang yang soleh ya. Ingin bersama-sama dengan orang yang soleh? Ingin. Apa disebut-sebut di Al-Quran pisan? Illalladzina amanu wa amilus solihat. Solihat wa amilus solihat nyata jami-jami nu soleh. Eta teh kelompok orang-orang yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah menciptakan surga untuk mereka. Ya Bu ya. Nah itu. Jadi nu tadinya Bu nya nu disebat orang-orang yang hebat teh. Sok ibu dilanjut ke sananya. Jadi di sini mah ada sosok manusia masuk ke neraka jahanam karena kesalahannya apa? Tidak menggunakan hati untuk membaca ayat-ayat Allah. Baik ayat-ayat Al-Quran atau ayat-ayat kauniyah. Kemudian ditambah dan mereka memiliki mata. Tuh soca ibu ketingali cureleukna, ketingali sipitna, ketingali bolototna. Tapi Allah tidak akan bertanya tentang sipit, bolotot, petet, tidak akan ditanya. Tapi itu kamu punya mata dulu dipakai naon sih? Nah itu yang ditanya itu. Ini adalah orang-orang yang tidak bisa menggunakan matanya dengan baik. Aya ningali kabatur bari molotot, bari amek, atuh terjadi ganjaran. Anu hiji deui mah emang sih matanya menarik, naon sababna sabab nuju ningali pamegat nu kasep terus disayu-sayukeun, tos kitu terus ditring dikiceupkeun, anger eta oge dosa karena yang dilihat adalah sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Terus mata ini biar selamat dia angon-naon atuh maca Al-Qur'an tah, baca Al-Qur'an. Resep membaca Al-Quran teh betah
begitu. Sudah berapa lama juga betah we karena menarik. Tidak ada cerita yang paling menarik kecuali cerita yang ada di dalam Al-Quran. Cerita para nabi kah itu atau cerita orang-orang yang jahat yang berakhir di dalam siksa Allah Subhanahu wa taala. Makanya sering baca Al-Quran unggul teka hartos, baca tarjamahnya. Kan sekarang mah banyak tarjamah dengan bahasa Sunda ayah, tarjamah bahasa Indonesia ayah, dengan bahasa apapun di dunia. Jadi mohon maaf ya, kalau ada umat Islam tengarti kene gitu isi Al-Quran, nah buah-buah tara macanya seperti itu ya. Nah maka ibu-ibu matanya digunakan untuk ibadah we matanya ya. Hari ibu-ibu ngawas Quran sok sabar halami itu teh, pami ngawas Quran satungkulan. Ayak itu 12 jam, 12 jam. Kan satu hari satu malam teh 24 jam. Sugahan gitu tak, 12 jam dia maca Quran kayaknya gak muat ya kalau segitu lama. Sok genep jam oge atuh, gak bisa juga 3 jam atuh. 3 jam gak bisa, sejam setengah atuh. Ari pek teh sejam setengah gitu bisa, saurile sabaraha 5 menit. Jadilah insya Allah ya. Makanya sok baca apa yang kamu bisa, baca apa yang kamu mampu. Tuh kurang kumaha Allah mah bager, sok sakumaha we mampuna. Bahkan untuk beribadah kepada Allah, untuk takwa pun seperti itu. Fattaqullaha mastata'tum. Sok silahkan kamu bertakwa kepada Allah dengan semampumu saja, begitu ya. Karena iman itu berbeda, kayak iman kita dengan Rasul. Saya saha iman orang jeung iman Rasul? Oh saya Rasul atau Rasul mendidikna sabar begitu. Hari ibu-ibu toh sabar tak aca? Salamisasi saum sabar tuh 8 hari loh kita sampai ke hari ini 8 hari. Apakah di hari-hari itu tidak itu ada kuku lutus, menggerutu, terus amak-amakan gak ada 8 hari itu? Alhamdulillah berarti selamat saumnya. Karena ayah nuker saum tapi kuku lutus. Ujang si nenek haban we nelponan pasti minta dipitrahan geuleuh mamah mah kitu teh tah. Teh ngadongeng ka sakabudakna, ngadongengkeun inungna sorangan. Si nenek tuh nelponan we haban ka mamah hayang geura dipitrahan eta teh. Horea mamah mah kitu teh. Aduh, itu saumnya mau kemana sih? Kok lagi saum kan tadi membersihkan jiwa. Kok bisa menggerutu inung sorangan diomongkeun ibu-ibu sadayana. Mun diomongkeun kitu sing hideng atuh. Mere ngapayunkeun ka inung teh yang banyak kalau bisa itu. Jangan sampai inung nyeri hatena anak teh hideng henteu dipentah henteu hare-hare we karena jadi inung teh sakit we hate inung teh bahaya itu luar biasa. Apalagi ya 1 tahun sekali bebuknya yang disebut lebaran itu 1 tahun 1 kali. Menihoyo teh ngaginingan inung, menihoyo teh ngaginingan bapak semampu kita pastinya. Ibu nu beunghar mah batur mamang meserkeun mobil atuh. Ibu mamang meserkeun elapna we heula elap mobil ya. Mobilnya kapan kewe urang antosan irah deui. Mamah ieu abi teh niat meuni sae tah yang mang meserkeun mobil ka mamah tapi artosna teh acan aya. Ieu elapna we heula. Tong oge disebutkeun kitu hayong ke ngantosan indung urang teh. Ya, kejutan-kejutan saja. Tapi itu teh kalau bisa. Kalau tidak bisa mah ciptakan aja di anak nu solehah. Tidak ada harga yang lebih mahal kecuali mempunyai anak yang soleh. Itu yang paling mahal. Kenapa? Karena ibu-ibu dia berpikir nuhun ya Allah gaduh budak meuni saroleh. Abdi mah hiji we engke teh lamun geus maot hayang terus didoakeun. Karena doa anak soleh itu mustajabah. Andai saja saya punya dosa anu teu kahapunten ku Gusti, mugia ku anak-anak nu soleh hilang semua dosa-dosa saya itu. Kadinya nomor hiji harapan mah Bu. Sana saya yang dibere itu dibere ieu kudu jadi anak. Yang aya inung nu sok punta-penta deui. Saya henteu nu kitu. Henteu. Itu bikin masalah di anak kita. Tadi gini ayah hiji anak nu teu ridho di pentaan. Biarkan, doakan saja mereka. Doakan soleh, mun tos soleh mas sagala ge terpenuhi. Begitu saja. Tong seueur pamenta. Nyai teh da gaji teh gede cenah bejana teh. Gatuh mamah mang meulikeun mobil. Taulah kitu teh. Aduh, jangan ya. Punta penta kana jadi anak itu saya. Tah eta dina bab mata. Yang berikutnya, dan mereka mempunyai telinga. Tadi hate, kedua mata, katilu telinga. Ada apa dengan telinga? Tetapi tidak dipergunakan untuk mendengarkan ayat-ayat Allah. Tuh, nyabonya, ai zaman udara kamada kitu atuh. Ngadangukeun ayat Quran ge alim. Padahal Rasulullah menawarkan, Allah menawarkan sok atuh berinteraksi dengan Al-Quran mah sadayana ge sae teu anu teu sae nya.
Naon contohna nu kahiji nu tingkat paling rendah itu adalah mendengarkan. Ibu tidak membaca sendiri, mendengarkan we. Aya nu maca Al-Qur'an mana ibu didangukeun ku ibu teh dari awal sampai akhir. Eta ibu nu ngadangukeun teh naon surah Allah la'allakum turhamun. Makanya kalau Al-Qur'an dibacakan regepkeun. Tong cekcok, tong kaditu kadieu sok regepkeun, dengar dengan baik. La'allakum turhamun karena kamu itu nanti akan dipikanya diberi rahmat. Amin ya rabbal alamin ya. Kantenan putra ibu ngaosna sae. Sok neng aos Quran bager ku mamah dikupingkeun. Tegep eta. Tegep indung sareng anak. Yang menjadi kebanggaan kok bisa indungna ngarahkeun jadi anak tapi kan ke anak pintar maca Al-Qur'an itu hebat luar biasa. Maka hiji waktos mah ibu-ibu TV dicetrekeun di pareuman. Apa-apa bunyi-bunyi tidak ada di situ. Cuman putrana we dipiwana ngaos sok neng aos Al-Qur'an bager ku mamah bade dikupingkeun. Ai pek tadi aos meuni curucu cipanon teh Gusti pun anak meuni hebat maca Qur'anna. Tabu kebahagiaan tersendiri itu mah lebih mahal dari harga apapun. Jadi punya anak yang soleh, yang mengenal Tuhannya dengan baik, yang mengenal Rasulnya dengan baik, terus ke orang katingali dengan mata kepala sendiri. Duh, ieu hate teh asa naon, Masya Allah. Laras gitu ibu. Seperti itu. Sekalipun untuk menciptakan anak seperti itu kita harus berjuang dulu. Berjuang dana, biaya untuk nyekolahin anak kita. Kemudian ibu-ibu di mana pilih lingkungan yang baik, pilih masyarakat yang baik. Terus budak orang dipandu dengan seksama oleh kita. Makanya ibu-ibu mau ka mana jigna budak orang teh bakal nuturkeun lengkah orang, belum lagi dengan doa-doanya. Rabbi habli minas solihin, pendek tapi menukik. Rabbi nun pangeran abdi, habli pasihkeun ka diri abdi minas solihin, golongan anak-anak anu saroleh, barudak anu saroleh. Lebih panjangnya lagi, Rabbana habalana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Tidak bosan-bosannya ngadoa. Rasanya tidak ada sholat anu teu ayaan doa eta tidak ada kecuali terus ada doa itu. Karena apa? Banyak sekali harapan kita ingin memiliki turunan yang baik-baik, yang qurrata a'yunin, yang menyenangkan hati. Seperti itu ibu-ibu ya. Nah ibu-ibu sadayana tah di dia mah justru ada orang yang memiliki tadi ibu-ibu alat-alat dari Allah itu sudah terus dipasihkan kadirin tapi tidak digunakan dengan baik. Makanya akhirnya ibu-ibu terlempar dari kasih sayang Allah karena telinga pun tidak mau digunakan untuk mendengarkan ayat Allah. Dan lebih jauhnya mah bisa dengan mendengar, bisa dengan tilawah membaca, bisa dengan tadarus, bisa dengan taklim, bisa dengan tahfidz, bisa dengan tatbik kan itu ya. Ya ada yang 6 poin T untuk mengenal Al-Qur'an dengan baik ya. Tatos kitu ditamihan ibu-ibu. Kadituna teh cenah disebatkeun mereka seperti hewan ternak. Ya Allah, garis bawah ibu. Mereka itu kan manusia seperti hewan ternak eueuh nu tadi teh ibu manusia nu diciptakeun dina dedeg pangadeg anu panghadena teh dipunyulkeun dina sanes kantana teh ternyata di ayat ini mah dihina serendah mungkin oleh Allah itu karena mereka disamikeun jeung hewan ternak. Apa itu hewan ternak? Domba, hayam, sapi, kerbau. Segede kumaha awakna kerbau tapi teu bisa maca Quran ya kan? Bujang-bujang maca Quran sholat getara karena mereka mah tidak diperintah untuk sholat. Jadi kalau ada manusia henteu nurut ke Allah Subhanahu wa taala atau kepada rasulnya maka mereka itu bagaikan hewan ternak. Tuh ibu-ibu penghinaan itu yang luar biasa. Alim kita dihina seperti itu berarti sadar dirilah untuk apa kita hidup di dunia. Baca waktu ibu ayatna. Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum ayat tungtung la'allakum tatakun. Jadi kalau kita ingin dihina tidak ingin dihina oleh Allah mun eta baca terus lenyepan terus amalkeun. Oh iya ya manusia hidup di dunia teh kan diparentah pikeun ibadah
Nah, habat diperintahkan ibadah, mohon supados jadi jalma takwa. Kenapa harus menjadi orang takwa? Karena yang bisa diizinkan masuk ke dalam surga hanyalah orang-orang yang bertakwa. Makanya ketika Allah sudah membahas tentang surga, itu di belakangnya suka uiddat lil muttaqin. Surga itu disediakan, disengajakan oleh Allah, diciptakan lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Bade tumaros ka ibu-ibu nu ngariung ene seueur kieu tos tararakwa teu acan. Atos tacan bingung itu ngawalerna teh nya aya nyebat tos takwa eueuh da aya cirina tuh zaman nu takwa teh. Zaman nu takwa mah tara kerung we ibu penak jeung caroge teh kerung terus sindir sampir ujang lain ieu teh tanggal sabaraha Ramadan teh ujang cenah ka puterana teh kaping 8 mah heueuh nya bawa-bawa urang moal ka beuli baju nya da geuning tiis-tiis we nya cenah nu di bumi teh aya teh carogena naon nyindiran ka caroge. Orang yang bertakwa gak bakalan ngomong seperti itu. Orang yang bertakwa tidak membuat masalah di suaminya itu. Orang yang bertakwa tidak akan menyakiti hati suaminya itu. Makanya ibu-ibu komono karar itu mah ngabsen baju, ngabsen sepatu, naon margina ieu hoyong ka mana ka lapang. Emang eta teh nomor sabaraha kitu dina hadisna teh kudu kitu? Henteu ah. Sok anggo anu sae nu mana anu aya dina lomari urang. Cuman salahnya teh kalau mau kalomari, nah dibuka teh jadi garoreng eusina teh nya. Ya di anggo kalapang tuh aneh. Yang ini gak aneh juga, yang ini gak aneh nahanya. Ibu-ibu eusina teh jadi bararutut, tutupkeun deui we bari amek-amekan. Tos kitu aya tatangga nyuhunkeun acuk tilas. Karena dia mau ke pengajian gak punya baju, gak punya kerudung. Oh mangga insya Allahnya dibuka lemari yang tadi, nah barang dibuka jadi aralus eusina teh. Padahal setelah berapa waktu itu deh, lemari-lemari yang itu tangan yang membukanya, tangan yang ini, waktunya di situ, tempatnya di situ. Nah, si lemari jadi robah, tadi butut, jadi awon, nah, tadi butut, jadi saya, nah, ternyata ya no error, no error nate hate, nah. Ya banyak seperti itu. Jadi biarkan suami kita tidak capek hatena. Biarkan anak-anak kita tidak capek hatena. Kenapa? Karena kita ingin menjadi orang yang bertakwa, insya Allah ya. Nah butos disebut hewan ternak, ditambihan deui bahkan lebih sesat lagi. Waduh, garis bawah ibu. Bahkan lebih sesat lagi. Tapi cenah dibanding-banding jeung kerbau, jeung naon kerbau teh muning. Dibanding-banding jeung sapi, dibanding-banding jeung hayam, asa mending keneh hayam jeung sapi. Naon margina da manehna mah teu salat teu diparentah salat. Tapi mereka bersujud loh, jangan salah. Mun orang ningali ayatnya yang lain kan, yasjudu lahu ma fis samawati wa ma fil ard gitu. Yasjudu lahu, bersujud kepadanya, yaitu kepada Allah. Siapa eta teh? Ma fis samawati wa ma fil ard. Naon-naon diciptakan di langit sama di bumi, ternyata mereka bisa sujud kepada Allah. Padahal tadi diperintah bikin ibadah. Matahari saja yang panas sekian tapi bisa sujud kepada Allah. Sujudnya bagaimana? Mon dipiwarang teh nurut we. Surah Allah, surup panon poe, surup. Mencorong. Dan kita sebagai manusia bisa naon, ukur bisa ningali, oh matahari terang seperti hari ini alhamdulillah. Tapi hari kemarin melempem, hari mangkukna melempem, piripis hujan turun. Siapa yang mengatur semua itu? Allah. Artinya hujan tunduk kepada Allah, angin tunduk kepada Allah, matahari tunduk kepada Allah. Padahal tidak diperintah untuk tunduk. Nah hari manusia dipiarang ibadah, hari-hari hirup ngajago ke Allah teh, nangtang pika amakeun pika sebeleun. Laras gitu kok. Nah makanya kita jangan menjadi orang yang pika sebelen bisi teu kabagian sawarga. Naudzubillahi min dalik ya. Jadi tos disebut hewan ternak, bahkan lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lengah. Garis bawahi lengah. Naon lengah teh? Bahasa Sundana lengah teh naon? Lalai, hare-hare caliwera ya. Caliwera hare-hare lalai. Jadi orang yang tidak peduli sama Tuhannya, itulah mereka yang akan menghuni neraka jahanam. Nah itu satu ya. Sekarang di bawah ada Al-Quran surat Al-Hajj. Surat ke-22 ayatnya dari 19 sampai 22. Berarti sabar ayat. 19 sampai 22 berapa ayat? Sabarha? 3. Da ibu masih gana teh ngetangna 22 dikurangi 18 si gana ngetangna kitu sama dengan 3 padahal 4. Aya nu 18 na teu diitung. 18, 20, 2 hiji, 2, 2. Jadi sabaraha?
Tuh eta ngajawab teh lepat tadi teh 3 cenanya 4. Kita baca lagi ya, baca lagi ta'awudna da atas tadi ta'awudna mah. Mangga 1 2 3. Hadani khosmani ikhtasamu fi rabbihim falladzina kafaru qutti'at lahum thiyabum min nar yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud walahum maqami'u min hadid kullama aradu ay yakhruju minha min ghammin u'idu fiha waduqu adabal hariq. Inilah 2 golongan atau golongan mukmin dan kafir. Jadi ibu ayat-ayat itu menerangkan ainu mukmin kena kumaha di akhirat teh. Ari orang yang kafir nu kumaha eta teh di akhirat teh nya bonya. Inilah 2 golongan mukmin dan kafir yang bertengkar. Jadi ada yang bertengkar cek orang mukmin kami yang selamat, cek orang kafir kami yang selamat. Karena orang kafir mah berpendapat cenah bonya ketika sudah mati teh tidak dibangkitkan lagi orang kafir mah. Jadi manehna mah mun geus maot teh maot we ceuk maranehna mah kamilah yang benar. Apa tidunya kene pasea? Aku yang paling baik cek si B, aku yang baik cek si A, aku yang baik. Maka ku Allah diputuskan di akhirat nanti mana sih sebenarnya yang baik itu. Jadi baik teh ulah cek diri sorangan, kedah cek nu nyiptakeun urang. Siapa adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi mukmin dan kafir yang bertengkar, berselisih paham sejak dulu ketika di dunia teh ku Allah diputuskan sejak di akhirat, tah di alam akhirat mah ku Allah disebutkan mana sih nu bener mana anu salah nya. Maka di dia diterangkan Bu, mereka bertengkar mengenai Tuhan mereka nya, mengenai Tuhan mereka. Orang mukmin gaduh Tuhanna hiji. Makanya yang disebut la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Tapi orang yang kafir bisa punya Tuhan 2, bisa 3, bisa lebih dari itu. Maka mereka bertengkar sami abdi nupang benerna anjeun nupang salahna begitu ya. Maka ku Allah diputuskan. Maka bagi orang kafir garis bawahi. Di sini mah nu dibahas teh orang kafirnya. Maka bagi orang kafir akan dibuatkan pakaian-pakaian dari api neraka. Tah, ibu-ibu, 1 tah. Jadi orang yang kafir nu baheula asa bener sorangan teh ku Allah diputuskan ketika hidup di akhirat nanti mereka akan dibuatkan pakaian-pakaian dari api neraka. Naudzubillahi min dzalik. Jangankan pakaian nu didamel tina seuneu neraka Bu. Nu didamel tina seuneu dunya ge kita tidak akan mampu. Betul enggak? Sami henteu seuneu dunya sang seuneu akhirat? Tidak. Iraha ka ditu? Oh, naudzubillah min dzalik. Tapi dina hadis diterangkeun ku Rasulullah, aduh pikasieun inna narobadi adamallati tuqidunaha juz'an min sab'ina juz'an min nari jahannam. Saestuna seuneu anu dihurungkeun ku aranjeun di alam dunia ieu kan kita mah identik dengan seuneu saudara ibu mah. Belenyeng ka pawon, cetrek, kompor, seuneu deh. Ya banyak enjing kitu deui, pageto kitu deui sabarakali tepang jeung seuneu teh. Ibu-ibu, seuneu dunya mah nu dihirupkeun ku aranjeun dihurungkeun sadayana ti tungtung itu dugi ka tungtung itu eta teh juz'an mung sabagian min sab'ina juz'an min nari jahannam. Dari 70 bagian seuneu neraka jahanam. Nu tadi disebut-sebut ya. Nyanten dina neraka teh kawitna teh 70 si seuneu teh dicanak hiji dialungkeun kadunya. Kenapa dialungkeun kadunya? Apaan orang yang di dunia butuh dengan api. Ibu peryogi ku seuneu? Peryogilah. Sampe teh anggar we teuas mun teu aya seuneu, ya kan? Sampe jadi hipu lamun aya seuneu ibu-ibunya. Behas teh moal raos lamun ku urang di baheuman heg we di
pasak dina kompor dengan senenu tadi, maka jadi nikmat. Liwetkah itu, tumpengkah itu, nasi gorengkah itu, dan seterusnya. Karena aya sene, nah naon ge urang jadi mudah makan dan minum. Tapi peryogi kauninga sene nu digunakan ku seluruh umat manusia yang ada di dunia teh mung 1% dari 70 bagian api yang ada di neraka jahanam. Berarti mun dicanak hiji kantun 68 tikelen. Bagaimana jadinya mun jalma diduruk ku seuneu 68 tikelen seuneu nu aya di dunya. Astagfirullahaladzim. Maka lamun jalma doraka ku Allah masuk di siniran. Fama asbarohum alan nar. Alangkah beraninya mereka menantang api neraka. Aya kitu nu nantang iya teh nu jinah teh keur nantang seuneu neraka eta teh nu jinah nu mabok anu nuang harta riba geus dijelaskeun berkali-kali teh kitu deui koruptor ngaleut beuki seueur nu maok teh tah apaleun manehna teh nu kitu teh dosa apaleun tapi aben we dilaksanakan. Maka ketika dia melakukan apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya berarti dia sedang menantang api neraka. Naudzubillahi min dzalik. Makanya kita berjuang sakedik-sakedik ibu berlanjut menjadikan kehidupan lebih baik daripada kemarin. Dan yakin ibu-ibu teh dulu berkerudungnya bukan begini dulu mah. Yang hadir sekarang aya teu kapungkur nu teu ditiung aya teu. Jigana nu ngacung seueur pisan, tapi tong ngacung bisi isin seperti itu. Tapi isin aya reueus aya Gusti nuhun abdi dikenalkeun ka majelis taklim. Nun Gusti alhamdulillah abdi dikenalkeun ka ustad ustadzah. Alhamdulillah abdi dipasihan resep gitu aya di majelis taklim lama-lama teh sehingga ibu didewasakan terus dengan ilmu agama. Maka jadilah seperti ini. Eta teh kemajuan yang luar biasa. Ya bonya dipajukeun deui nasasi Ramadan mah wah berjubal-jubal pahalana oge atuh nasasi Ramadan mah. Makanya ibu-ibu alhamdulillah urang mah tos tiasa lepas dari gelap kepada terang benderang. Diturunkan Al-Qur'an kan eta Bu. Dulukan Al-Quran teh fungsina teh diantawisna linukhrijan nasa minadh-dhulumati ilan nur tuh. Kami teh nurunkan Al-Quran surah Allah pikeun ngaluarkeun manusia tinu poe kanu caang kanu terang benderang. Hate urang enak geus caang ibu-ibu diasupan ilmu ti mamana ge bingah we ditangkap dengan sungguh-sungguh. Baheula bujang-bujang ngabalieur teu resep benci sama orang yang ngajak-ngajak ka pangaosan dulu mungkin seperti itu. Tapi ayeuna mah tos aya perubahan alhamdulillah ya. Tah ibu-ibu kitu jelas nama diduruk ku senedunya da teu anu mampu atuh. Ibu-ibu ningali eta pasar kahuruan ya Allah. Berarti eta pasar basa kahuruan seuneu nu nguntab-nguntab yang susah dipadamkan berarti itu cuma bagian dari 1% yang tadi. Betul enggak? Seperti itu. Ibu pernah ada kebakaran hutan geuningan di Indonesia lami ibu. Ti asal jalmi anu popotoan teh pre-wedding dipoto dina masa kemarau. Ibu-ibu nganggo efek-efek asap. Ternyata pas ibu-ibu ngaduruk sakedik jadi melebar karena ditiup ku angin. Pareumna atuh sabaraha lami rek pareumna. Kita berpikir lagi ya Allah, berarti kebakaran hutan pada waktu itu anu seuneuna ka mana-mana itu hanya sebagian dari 1% itu. Sok alungkeun manusia kadinya tah geheng sakadap oge, ya kan? Tong ka kitu atuh. Ibu makan ngolak mah masaklah. Ini hoyong teh ieu cenah naon goreng pinang. Digoreng tengah ngotipung ngabeletuk ka dieu teh keuna astagfirullahaladzim sakedap peurih ditingali teh jol hideng itu teh baru seciprat sakedik pisan. Itu juga bagian dari api yang 1%. Jadi bagaimana dengan yang 69%-nya? Ta eta nu teu kabayangkeunana teh. Makanya surah Allah waninya nangtang kana seuneu neraka murukana kumaha atuh? Maka ibu-ibu bacalah ngeunaan neraka supaya menambah takut kita sekalian untuk melakukan dosa-dosa ya. Maka ibu-ibu tadi bakal dibajuan tina baju seuneu neraka. Ibu-ibu milih kain sok dipilih yang dingin dipakainya kan. Ibu-ibu tidak begitu mahal tapi dipilih ini mah dingin dipakainya. Itu karena kenyamanan. Apa mungkin seorang yang dipakaian ku seuneu tina neraka heg nyaman gak? Mungkin dia menjerit-jerit ibu-ibu. Dia tidak berhenti menjerit-jerit karena takut karena nyeri panas ibu-ibu. Seperti gitu. Anu kabakar tanpa sengaja ibu sok tingali melepuh kulitnya seperti itu.
Eta teh ku seuneu nu sabagian kecil tina seuneu nu sapersen teh dina neraka kumaha tuh ibu-ibu seperti kitu ya. Makanya orang sok ngadoa di belakangnya waqina adzabannar. Doa naon eta teh? Sapu jagat. Oh iya. Pertama ada hasanah fid dunya, yang kedua hasanah fil akhirah, yang terakhir waqina adzabannar. Jauhkan kami dari api neraka. Tuh nu tadi disebut neraka jahanam ibu-ibu, dan neraka mah nu mamana ge panas atuh anggar. Karena itu mah adalah tempat buangan orang-orang yang sudah dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kahiji eta ibu-ibu. Terus kitu ditambihan, ke atas kepala mereka akan disiramkan air yang mendidih. Yang keduanya itu pantadi geus di bajuan ku baju tina seuneu neraka, ditambah lagi cek Allah yeuh bisisan karasa keneh yeuh ibu-ibu. Jadi kalau dituangkan air dari atas kepala mun urang mah kuramas eta teh. Kuramasna urang basa di dunya milih air yang dingin, air yang nyaman. Ya bonya bakating ku nyaman nuju kuramas teh hek bari nyanyian. Osok ibu nyanyian nya. Nyanyi bari kuramas teh di kamar mandi naon margina bakating ku seger, bakating ku seneng. Ai pangeusi neraka nyanyi bukan menjerit-jerit. Minta dikeluarkan dari api neraka geus teu kuat, geus teu mampu, tapi cek Allah cicing tempat anjeun mah di dinya. Begitu Bu ya. Kahiji dijubahan ku jubah tina seuneu neraka, kadua disiramkan air yang mendidih. Ya Allah seperti apakah? Kita suka mandi dengan air hangat judulnya ge, bukan air mendidih. Mandi dengan air hangat. Kenapa? Karena kita lagi kedinginan. Ibu sami teu dinten ieu dingin banget karos teh ku ibu. Sim kuring duka kepeperengkelan di rorompok, tapi nah itu nya tiris pisan. Itu halodo kah? Atau ngijih kah? Duka menitiris liwat saking. Namanya sakit tuh ibu-ibu. Terasa moyan. Kenapa moyan? Enak. Moyan judulna oge. Hane. Tapi lama-lama jadi panas. Dan kita berhenti moyana. Karena kepanasan. Arino diceborkan karena sirah-sirah maraneh namanya eta air yang mendidih. Bagaimana atuh nya melepuh lah kulitnya, coplok rambutna ibu-ibu hancur semuanya. Kalau sudah hancur begitu kumaha cek Allah, tunggu dibulatkeun deui dengan mastaka yang baru, bulatkeun deui dengan tubuh yang baru, pakaian deui siram lagi hancur lagi. Khalidina fiha. Naudzubillahi min dzalik. Tanu kadua, kadituna ditamihan dengan air mendidih itu akan dihancur luluhkan apa yang ada dalam perut dan kulit mereka. Ya Allah ibu-ibu. Jantan tadi geus di bajuan kuno panas, teras dikucuran ku cai nu mendidih tina mastakana. Ari pek teh ku cai nu mendidih eta teh bukan mastaka yang hancur teh, geuning ditambih eusi perutnya amuradul aduy. Tahu aduy enggak? Melepuh ibu-ibu, isi patuanganana, jadi isi ususnya itu amuradul. Lantaran naon disiram ku cai nu panas, dan ibu-ibu kulit mereka meleleh ibu-ibu sadana, meleleh kulit itu seperti lilin. Bayangkan siget gitu ya. Jadi ku panasna seuneu neraka teh. Tos kitu ditamihan ibu-ibu. Dan azab itu dan azab untuk mereka cambuk-cambuk dari besi. Aduh ditambah lagi. Tadi tes demikian ripuhna jika gitu terus dibabukan kunon ku pecut, dan pecut-pecut itu terbuat dari besi yang membara karena diciptakan dari api neraka. Tuh ibu-ibu dipecut ku sanes seuneu oge tersiksa nyeri. Ieu mah ibu besi nate terbuat dari api neraka juga. Jebrod ku malaikat teh. Malaikat siapakah itu tewatireun gitu eta malaikat ningali manusia disiksa juga gitu dihilangkan rasa khawatirna karena malaikat malik mah ku Allah diciptakan jantan malaikat nu bengis anu keras taya ras-rasan karena orang-orang yang dihadapi adalah orang-orang yang dulu keras hati tidak mau tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap kali mereka hendak keluar ya adalah keinginan manusia yang hidup di neraka itu kehidupan, tapi kehidupan yang membuat mereka tersiksa terus-terusan. Kan tadi gak disebut darul adabil mukimi, yaitu tempat siksaan yang dibangun oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka ingin keluar pasti kurang sadayana melebet ka hiji ruangan tidak nyaman kan keluar lagi. Iya mah neraka rek nyaman kumaha tuh. Ada kehidupan di neraka aya. Manehna teh ibu-ibu lapar hayang tuang ada nih makanan bagi kamu apa? Makanannya apa ibu-ibu sadana? Ada makanan ringannya itu tangkal zakum yang setiap sentinya penuh ku cucuk-cucuk yang sangat tajam.
Ketika kumanehna dituang dah lapar pisan, eta cucuk jakum teh menghancurkan tenggorokan mereka. Naon atuh ieu teh tuangeun naon manita aya pilihan atuh da dina neraka judulna oge. Makanya tong nangtang ka Allah teh sanes bobodohan eta neraka diciptakeun teh beneran ada, beneran. Makanya iman dulu kana poe akhirat. Mun iman kana poe akhirat kita yakin oh surga ada, neraka juga ada. Manehna hayang diuk silahkan cek Allah rek diuk dina korsina panas. Ngagoler atuh na karpetna panas. Hayang mandi na panas. Naon atuh bade kumaha? Gak ada pilihan ibu-ibu sadar. Kitu dina neraka teh. Makanya neraka bahasa Arabna narun teh seuneu. Apa yang ada di situ terbuat dari seuneu. Sekalipun memang ada di ayat yang lain saja biti seuneu Allah ge masihan nu tiis tapi tiis nu tapikeun ka ngaluarkeun darah dari kulit-kulit mereka. Ayat tiis teuing. Sok Bu, Ibu nyobian nyumput dina freezer atas Bu, nyumput dina freezer, dina kulkas Ibu. Aduh, kita memasukkan tangan kita lebih lama aja lagi ngotak-ngatik gitu di situ. Ya gimana karaosna sakitu. Lamun tos tiis pisan maka si getih teh nyeremih tina pori-porina. Nah, tiis nu dina neraka mah bukan tiis biasa, tapi tiis siksaan. Maka ibu-ibu tanya pilihan, panas ku panasna, tiis ku tiisna, semua ada muhin, siksaan yang sangat menghinakan. Gitunya pangeusi neraka. Setiap kali mereka hendak keluar darinya, yaitu dari neraka teh, karena tersiksa ibu-ibu. Jadi hidup tidak pernah senang, sakedik oge dina neraka mah, menten sareng di dunya. Di dunya mah sakapeung bunga, sakapeung sedih. Ibu kantos bunga, kantos sedih, kantos seueur bunga, seueur sedih. Seueur bunga. Kantos ibu muka dompet kosong, si dompetnya kantos? Kantos. Tapi lamun ditaros ibu sering lapar, sering wareg. Maka bersyukurlah kepada Allah. Washkuruli wala takfurun. Sok bersyukurlah tuh kepadaku, jangan kufur kepadaku nya. Yang nikmati orang mainna alhamdulillah. Gaduh bumi iya, tong dibahas sagang naon bumina. Pokoknya ku aya bumi eta teh Allah tetes nempatkeun orang tah rezeki anjeun. Tuangan aya, leueteun aya, raksukan aya, keluarga ada. Terus mau apa lagi? Bersyukur kepada Allah. Makanya jamin nu syukur ku Allah bakal ditambihan deui. Dalilna ibu mah apa pisan. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kita nyabonya tak. Sok mangga setiap kali mereka hendak keluar darinya yaitu dari neraka karena tersiksa, mereka dikembalikan, ditarik ibu, dibetot. Muncul orang mereka mana-mana gitu. Hanya rek ngalengkah keluar ditarik ke malaikat, maneh rek ka mana? Begitu mencek bahasa orang mah. Abdi teu kiat ya Allah hoyong istirahat sebentar, tidak ada istirahat bagi kamu. Sini tempat kamu di sini. Tuh ibu-ibu ditarik kembali ke dalamnya. Kepada mereka dikatakan faduqu adzabal hari. Tah rasakeun cenah, rasakanlah azab yang membakar ini. Tuh nyabanya. Jadi teu aya rasa-rasan ibu malaikat malik mah. Da ku Allah diciptakeunna siga kitu. Jadi ulah dikasihani pangeusi neraka mah saatnya disiksa. Ketika baheula kufur ke Allah, manehna dielingan teu eling-eling, maka saatnya disiksa adalah sekarang. Makanya Rasul non malaikat sok naros, Allah sok naros kajalmi nu ngalut kana neraka. Apakah tidak pernah datang seorang yang dulu memberi peringatan bahwa kalian akan bertemu dengan hari ini? Tidak ada yang pernah datang ke kamu, ke kalian. Cek maranehna ada yang datang tuh berkali-kali. Berapa kali Ustadz mengingatkan, berapa kali ulama mengingatkan. Dan saya juga baca sendiri dari Al-Quran, baca sendiri dari hadis. Cuma saya nyawe nuang kelang. Ibu-ibu jauh deui tina aturan Allah. Namanya menyesal ketika dia sudah masuk ke dalam neraka. Ya. Nah siapa itu? Mereka yang terbuang. Tadi judulnya. Sekarang di Hanaf tabu ada yang lebih dahsyat lagi, ini hadis ya. Ini hadis Rasulullah titik-titik teh henteu diserat sadayana. Hadisnya panjang sekali ya.
Yaqulu yuja'u birrajuli yaumal qiyamati fayulqa finnari fatandaliqu aqtabuhu finnari fayaduru kama yadurul himaru birohahu fayajtami'u ahlun nari alaihi fayaquluna fulano ma sya'nuka alaysa kunta ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkari qala kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi wa anhakum 'anil munkari wa atihi. Sobi Bandungan. Beliau bersabda, Rasulullah ngadugikeun hadis ieu panjang Bu hadis nama, tapi ini sampai kepada ini. Nah, pada hari kiamat akan dihadirkan seseorang yang kemudian dia dilempar ke dalam api neraka. Siapa seseorang itu? Tacan disebatkeun. Pokoknya maya jalmi fulanun itu seseorang. Opami fulanun pameget seseorang, opami fulanun istri fulanatun pakai ta marbutoh ya. Tapi di sini mah tadi disebutkan istri pameget nangan seseorang lah dilempar kana sana neraka tuh Ibu. Dilempar teh siga urang miceun runtah. Runtah aya manfaatna teh aya. Teu aya pangna dipikeun ke tidak bermanfaat. Jadi penghuni neraka itu adalah orang-orang yang tidak bermanfaat, adalah orang-orang barang bekas, adalah orang-orang ibu-ibu runtah. Di dunia dah runtah tuh. Tukang zina itu runtahnya dunia. Tukang maok korupsi runtahnya dunia. Tukang makan riba ibu-ibu runtahnya dunia. Kenapa? Mohon nu hade mah moal nyanak jalan gitu. Nu hade mah yang menjadi mutiaranya yang mana, yang menjadi intan berian yang mana, ia menjadi sampah melulu. Makanya ketika dunia sudah eusina nu kitu hungkul ku Allah tadi kukut dunia, maka dihancurkan yang menjadi kiamat kubro. Ya bonya, tos teu araya jami nu hararadena mah kantun anu ararawona we sampah melulu seperti itu nya. Tah ibu-ibu kumaha kadituna teh? Terus disebutkan dialungkeun kana neraka. Ari ka surga makan sanes dialungkeun. Begitu sumping para ahli surga, ibu-ibu eta malaikat meuni nyered ka sisi, bari depong-depong muncek urang mah wilujeng sumping wahai pangeusi surga, mangga wilujeng lebat kitu dengan sopan, dengan santun. Jika urang we nojo nampi tamu kan kita Bu, dinu hajat kan. Kita jadi apa nu ngajeng-jereng nate namina teh naon eta teh? Ngawa acuk seragam, garulis, namina naon? Pagar ayu. Mun nu ngora kitu sate mun ini unggul pagar layu judulna teh ya. Yang satu lagi pagar bagus, ini mah laki-laki ibu. Udah ditata sedemikian rupa. Kalau nanti ada tamu dipersilahkan ke sini. Kan seperti itu. Meni ditatap, diusap, cek paripaosna, dihormat tamu itu. Kenapa tamu terhormat? Apalagi ini tamunya adalah ibu-ibu siapa? Ashabul jannah. Orang-orang penghuni surga. Maka malaikat nyered menikah sopan. Seperti itu malaikat Ridwan naminate. No tadi mah malaikat Malik. Mana ada malaikat Malik? Wilujeng sumping wahai para penjina piraku. Wilujeng sumping wahai para koruptor piraku. Ibu ada yang dijambak, ada yang ditandang, ada yang ditalapung, ada yang disuntrung-suntrung. Seperti itu kan neraka mas. Astagfirullahaladzim. Tapi kasawarga kan seperti tadi. Wilujeng sumping. Salamun alaikum salamat. Bikin aranjan. Fadkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Sok mangga gara lalebet kasawarga. Margi salira baheula gara duh amanu sae pisan. Siga kitu. Jadi kenikmatan itu udah dimulai sejak ditampi ku para anu nampi tamu taya tos karaos ya. Pada hari kiamat dihadirkan seorang yang kemudian dilempar dialungkeun keleweng kana neraka. Isi perutnya keluar, garis bawahi. Astagfirullahaladzim, isi perutnya keluar. Ngabeletuk ibu-ibu. Jadi beteungna teh ngabeletuk sehingga terburai isi perutnya itu. Mengerikan kan itu teh. Ibu-ibu orang ngening sok naonnya ngagoreng naon ngabeletuk osoknya. Naon sok ngabeletuk teh. Ya cireng. Aduh ini apa pisan ibu mah cireng. Osok ngabeletuk cireng tapi gerdeui ngagoreng. Kalaupun ngabeletuk atau dikumahkeun ditutupan kayak gimana gitu ya. Ya mah anger we mes-mes aya di dieu, mes-mes aya di dieu. Naon ibu cireng. Anger eta teh, tapi teu kapok-kapok. Cireng aja ngabeletuk mecret cuma sakumaha. Panasna kayak gimana? Ibu-ibu sadana. Ieu mah nu ngabeletuk teh perut manusia beletuk terburai eusina teh. Astagfirullahaladzim ibu-ibu. Jadi dahsyat banget. Ya.
Terus gitu kumaha isi perutnya keluar dan terburai hingga dia mangga dibalik. Hingga dia berputar-putar tenan bakal tingku nyeri-nyerina. Kalau kita ibu-ibu mencit hayam kan sebelum ngalepaskeun nyawana teh kan gagarabagan. Kenapa itu sedang sakaratul maut? Nujunahan kan nyeri-nyeri geuning dipencit teh begitu. Tapi hayam mah dipencit nyeri ge moal aya akibatna. Kenapa? Tapi manusia mun maut aya akibatna. Mautna rek katabrak, mautna erek digubrak gana walungan, mautna ku cara naon? No jadi akibat ditanyakan dia soleh atau amurasud. Dia itu kacau atau baik-baik saja. Tah nu jadi buntut teh eta. Makanya surah Allah yang baik-baik saja nih ada surga. Yang buruk nih ada neraka. Tapi sebenarnya disuruh dipilih tiba heula basa hirup di alam dunia ngan teu narurut seperti itu ya. Jadi dia yang dialungkan karena neraka itu terus ngebeletuk perutnya terburai isinya dan dia berputar-putar. Bakating ku nyeri kekerepengan mencek bahasa orang mah. Ya berputar-putar bagaikan seekor keledai yang berputar-putar menarik mesin gilingnya. Kan keledai mah bu pekerja keras keledai itu ya. Bekerja nate ada mengambil air, kanggo nyiram makanan, nyiram tanaman. Ada juga mengambil barang-barang. Keledai itu kecil, kuda kecil tapi kuat tenaganya teh. Tah lamun manehna keur bertugas menjadi naon ibu-ibu narik mesin penggiling, maka manehna muter katakan di desa ya, di desa urang mah aya desa nu paranti naon eta teh si gabah teh naon? Marus badi di desa kan aya benda yang muter tuh tadi tarik nate diantarisna ku keledai dulu mah. Maka dia bekerja terus berputar-putar seperti itu tapi dia mah bekerja. Tah anu dina neraka mah berputar-putar jiga kitu teh sanes nuju di dama tapi keur ngararasakeun ka nyeri karena ku Allah dialungkeun kana neraka perutnya terburai sehingga menggelepar-gelepar ibu-ibu berputar-putar seperti keledai yang tadi. Nuju kitu, nuju nyeri, nuju perih, ya segala rasa aya di ditu, maka penduduk neraka berkumpul mengelilinginya. Berwe sararumping penduduk neraka yang lain teh ibu-ibu ngadeukeutan manehna. Seraya berkata, bari nyarios nate kieu ta Bu. Ini adalah sindiran kepada para ulama yang mempunyai ilmu, sindiran kepada para mubaligoh, sindiran kepada orang yang pintar menasehati. Entah jadi ustadz ge tapi tukang nasehatan batur, tapi ada sesuatu yang salah. Wahai fulan, saur pangeusina neraka nu sanesna. Apa yang terjadi denganmu? Herannya kenapa? Karena loh. Kok dia masuk ke dalam neraka sama-sama kita? Kenapa ya? Padahal dia itu dulu ibu-ibu penasehat. Padahal dia itu dulu jalmi-jalmi nu terhormat tukang nasehatan nu sanes. Ketika yang lain sedang bencana hatinya, dia anu mapatahanan aja celep meni asup kana hate teh. Seorang ustadkah itu, ustadahkah itu, penceramahkah itu, pokoknya mah anu sok resep nganasehatan kanu sanes tentang nih kebaikan, ini keburukan. Tapi eta katakan ustad teh asup kana neraka. Nya puguh atuh nu sanes teh reuas. Ibu-ibu. Nah, anjeun aya di dieu lah. Nah, anjeun aya di dieu. Kalau kami ada di sini pasti dah kami mah berzina. Kalau kami ada di sini pasti dah kami mah tara salat. Kalau kami ada di sini pasti dah kami mah tara saum. Meureun kitu cek nu sanes teh. Tapi kamu itu kan. Nah, begitu ya. Maka di dia Bu, apa yang terjadi denganmu? Bukankah kamu dahulu orang yang memerintahkan kami berbuat ma'ruf? Garis bawahi. Jadi jaminu eta teh tukang ngarahkeun masyarakat. Berbuatlah ma'ruf kasayan tuh, maka diterangkeun kasayan teh naon? Ini salat, ini saum, ini zakat, ini sedekah, ini infak. Ini tah bermanis muka. Wah diterangkeun sadayana ka masyarakat teh. Bukankah dulu kamu itu seperti itu ya, yang menyuruh-nyuruh kami untuk berbuat baik, iya kan? Seperti itu dan melarang kami berbuat munkar. Kan dulu kamu juga melarang kami berbuat munkar. Tong ngabohong dosa, tong jalir janji dosa. Hei, ari kata tangga kudu bermanis muka, tong jamedur da panggih tetangga teh. Kan bukankah engkau dulu seperti itu? Tah cek jalmi-jalmi nu sanes teh. Terus ibu orang itu menjawab berkata, dan dirinya tidak bisa dipalsukan, omongan apapun tidak bisa dipalsukan. Nyata, realita. Maka cek jaminu tadi teh, aku memang memerintahkan kalian agar berbuat ma'ruf, tapi aku sendiri tidak melaksanakannya. Garis bawahi. Tah,
Kita busok dianggo pembinaan daiyah kusim kuring mah hadis ieu teh. Kenapa? Karena ibu-ibu godaan itu banyak. Aya ustad anu capetang ceramahna tapi kalakuanana jauh tina nu diceramahkeun. Aya nu kitu? Ini teh menyakitkan, reuas pisan. Jadi ieu mah nu reuas pisan maca ieu mah yaitu yang tadi para ustad, para penceramah, para kiai, para ulama. Ibu kita kan reuas ya ketika diberitakan aduh meunigeun nyeleung dunya akhirat cek paribasana. Kenapa ada seorang pemilik pondok pesantren, guru besar bagi masyarakat, orang yang luhung ilmu jambar ku pangabisa, ari kamali diborogod dicana ka kantor polisi. Kenapa? Karena dia menjinahi anak didiknya. Astagfirullahaladzim ya. Berapa orang itu sampai belasan anak perempuan dijinahi ku sakumanehna. Pasti orang terbelalak kaget, astagfirullahaladzim kok bisa? Apaan manehna nusuk nerangkan jinah teh haram. Ini teh begini. Akhirnya sigano tadi ibu-ibu sadayana. Mudah-mudahan yang pelaku yang itu sekarang tobat. Da masih keneh di dunia sekarang. Lamun geus kana neraka mah kieu nasibna teh ibu-ibu. Makanya orang-orang ngariung kadinya. Nah anjeun bet aya di dieu. Lamun anu jahat aya di dieu mah teu aneh. Tapi ini mah kan kamu mah orang begini. Tuh ya. Saur ibu-ibu teh abdi mah beuki sieun we jadi mubalighah teh moal tulus abdi mah sanes kitu nya. Keh heula nu mana heula ieu teh kan diterangkan di sini. Bilih di dia aya nu nuju diajar di Tamhidul Mubalighot. Kan Bu Ella ngajar Tamhidul Mubalighot tuh di PD Kabupaten Bandung. Kalau dibacakeun teh maruringi sararici. Ibu abdi mah misoa. Nu kitu teh nu mana anu jahat, nu kitu teh nu mana anu teu ngalakukeun elmuna. Jadi ini teh papatah kanggo anu gaduh ilmu kade ulah capetang ka batur wungkul ari sorangan kapopohokeun ceuk urang Sunda mah namina teh ilmu ajuk. Sabaraha kali atuh disiniran dina surat Al-Baqarah ge aya atamurunan nasabil birri wa tansawna anfusakum wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala taqilun tuh. Nah surat Al-Baqarah mah kitu. Nah aranjeun bet wani-wani marentahkeun ka manusia pikeun nyieun kahadean ari aranjeun mempohokeun diri sorangan padahal aranjeun maca kitab afala taqilun teu boga akal kali. Nah seperti itu di sini ranana teh. Ayat yang lainnya kaburo maktan dan seterusnya. Jadi bahaya ketika ilmu tidak diamalkan untuk siapapun. Sore ibu teh untung abi mah teh jadi ustadzah keheula. Hiji indung mapatahan nu jadi anak ulah bohong ai manehna ngabohong wae keuna teu ku hadis ieu. Keuna semuanya juga. Seorang indung ibu-ibu sadana neng ujang ai salat tong diengke-engke dosa eta teh. Ka anak mah kitu, ai manehna salatna pangkasiangan wae. Maka dia sedang menyuruh baik kepada orang lain tapi dia sendiri buruk. Jadi ieu teh sanes ka para ustadzah wungkul untuk semua orang anu sok nganasehatan. Dan orang kan sok nganasehatan ka anak. Osok ibu? Osok. Nganasehatan ka incu osok, anasan ka tetangga osok. Ngan kade eta nasehatna bisi malikan ka diri sorangan disebatna tamiang melit ka bitis. Makanya tadi dinaha-naha. Kenapa muncul bahasa orang? Kenapa kok kamu ada di sini aneh ya? Gitu. Maka ngajawabna teh ngaku sendiri. Aku memang memerintahkan kalian agar berbuat ma'ruf tapi aku sendiri tidak melaksanakannya. Dan melarang kalian berbuat mungkar namun malah aku mengerjakannya. Tuh. Pabalik-balik. Jadi nu dipiwarangkeun ka batur manehna teu ngalaksanakeun, nu dicarek ka batur manehna ngalaksanakeun. Kartos Ibu? Nah, seperti itu naon tadi siksaanana teh? Dialungkeun kana seuneu neraka, perutna ngabeletuk terus terburai isi perutnya. Seperti itu siksaanna teh. Siapa itu? Mereka yang terbuang, nya. Tadi dia aya hadis deui. Dari Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam menuturkan kunjungannya ke neraka. Ya, jadi Rasul suka berkunjung ke neraka, diajak ku malaikat Jibril. Kenapa? Eta mengahaja supaya Rasul ngadugikeun seperti itu kepada umatnya. Akhirnya umatnya jadi mengerti kitu geuningan neraka teh ya Allah, kitu geuning surga teh meni hoyong. Nah, gitu kan. Peristiwa Isra Mi'raj saja itu sesuatu yang luar biasa. Rasul dicana ka ditu tuh ka langit nu luhur
dhuwur pisan menisa kiceup jodogi ka ditu dia canak jalan-jalan dan diantaranya adalah berkunjung ke surga dan neraka seperti itu. Ya aya kunjunganna ibu-ibu kana neraka tapi hadis ieu mah pamit telepat mah aya dina impenan-impenan karena impenan Rasul itu adalah wahyu maka disampaikan di dalam hadis ini panjang banget Bu hadisnya panjang pisan simkuring ngabantun sakedik bae cobi kita perhatikan. Fa'ataina ala naharin hasibatu annahu kana yaqulu ahmaru mithlid dami wa idza fin nahari rajulun sabihun yasbahu wa idza ala syattin nahari rajulun qad jama'a indahu hijaratan katsiratan wa idza dalikas sabihu yasbahu ma yasbahu summa yati dalikal ladzi qad jama'a indahul hijarata fayafgharu lahu fahu yulkimhu hajaran fayang toliku yasbahu summa yarji'u ilaihi kullama raja'a ilaihi fagoro lahu fahu fa'alqamahu hajaron qala qultu lahuma ma hadani qala fal ali qala li punten qala li intolik cobi kami mendatangi sungai garis bawahi dina neraka teh aya sungai geuning oh ada sungai ya dina neraka teh pan kehidupan tapi di surga aya sungai aya tapi sungai di surga mah pika bitaeun nya mun Allah nerangkeun surga pasti di handapna tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu'an dzalika liman khasyiya rabbahnya aya nerangkeun dina surga mah aduh urang teh kekejetan hoyong karena walungan lagi aneh-aneh yang satu mimmain ghairi asinin cayeuna tina cai nu ngagenclang herang tidak pernah keruh yang keduanya walungan teh tina cai susu anu teu robah-robah rasa jeung ambeuna nu katilu nyaeta terdiri tina cai arak yang lezat yang tidak memabukkan dan yang terakhir tina cai madu yang disaring yang bebas dari bakteri-bakteri membaca sungai dina surga mah meuni meleleh hate teh kabita. Bagaimana dengan sungai yang ada di neraka? Tuh nyabonya. Kami mendatangi sungai yang airnya merah seperti darah. Tah, ibu-ibu. Jadi sungai nate ibu-ibu sungai tina darah. Ya Allah, kumaha rek senang, kumaha rek resep gila anu aya. Ibu-ibu sadana. Aya jalmi anu teu kiat ningali darah pingsan. Aya nu kitu? Aya. Ieu mah dikolontorkeun ku Allah menjadi sungai di atas ibu-ibu atanapi di depan penglihatan mereka. Kami mendatangi sungai yang airnya merah seperti darah. Tiba-tiba ada seorang lelaki yang berenang di dalamnya ta. Zaman nu dorakana disuruh berenang. Pikeun ibu-ibu mengarungi itu sungai yang tadi disuruh berenang tetiasa menolak. Maka dina penjelasan hadis nama mereka itu timbul tenggelam. Terus kerelep timbul tenggelam seperti itu. Saur Allah terus, saur malaikat terus kamu terus. Dipiara ngojai terus ngojai ibu-ibu. Orang makan mun ngojai di kolam renang nu herang seperti itu kan. Nah kamana atuh ka Garut ka darajat ibu-ibu sadana aya nu haneut gitu. Kaciwalini aya nu ngahaneut ieu mah naon darah ibu-ibu sadana. Sungainya itu adalah darah. Terus kadituna ibu-ibu dan di tepi sungai tak manehna keur ngojai ada orang lagi di tepi sungai di sisi walunganana teh. Siapa dia itu? Orang yang mengumpulkan batu banyak sekali. Batunya tadi dikumpulkan disusun ku jami nu tadi teh. Jadi selagi dia berenang eta jalma nu hiji mah ngumpulkeun batu. Batu-batu itu dikumpulkeun teh keur naon kita lanjut ya. Sudah begitu lalu orang yang berenang itu mendatangi orang yang telah mengumpulkan batu. Geus kitu teh ibu-ibu istirahat heula tina renangna, renang yang sangat melelahkan. Kemudian ku malaikat disuruh tuh temui orang itu. Di mana? Di sisi walungan. Maka tos dugi teh ka walungan naon ibu-ibu sembari membuka mulutnya dan orang-orang yang berenang itu ibu-ibu yang mengumpulkan batu tadi akhirnya menyuapkan batu ke dalam mulutnya dibaledog-baledokeun blak ibu-ibu lebat blak tepikeun ka perutnya pinuh dengan batu-batu itu. Astagfirullahaladzim nya. Ya jalmi kedah eling muntos ngadangu hadis ieu. Mun teu eling kacida. Nanti
lanjut lagi ya. Terus gitu teh ibu-ibu sana disuruh berenang lagi dina cai darah teh anu tadi ya. Terus capek pisan dipiarang mampir deui ka sisi. Naon berulang kali terus we. Dihuapan, ibu dipaksa dihuapan dengan membuka mulutnya itu tidak bisa dikatupkan mulutnya itu. Terus jadi asupan dijejali dengan batu-batu. Di dunia mana ada kita makan batu, mana ada. Ibu-ibu orang nuju nuang sanggup kayak kesiksa kedik dicari dibuang, kesiksa hiji. Ibu-ibu atau kita lagi makan eno gagas serak apa serah dibuanglah. Dan ini yang dimakan bukan yang enak tapi batu nu teuas anu matak nyiksa karena tenggorokan dan perut-perut mereka itu. Buktosna tepikeun ka pinuh ibu-ibu perutnya itu. Terus kitu teh ibu-ibu teu bisa nolak da eta teh bagian tina siksaan. Orang yang berenang itu akhirnya pergi menjauh sambil berenang. Kemudian ia kembali lagi, haban we sina bulak-balik. Sudah kamu ke sana balik lagi ke sini. Di paraban di batu. Udah begitu balik lagi ke sana. Paraban di batu terus-terusan ibu-ibu. Nah terus gitu teh setiap ia kembali ia membuka mulutnya. Lantas disuapi batu ke dalam mulutnya. Gitu berulang kali. Karena di akhirat mah disebutake kholidina fiha. Mereka kekal di sana. Ibu-ibu, seperti bunuh diri kan kusim goreng terus dijelaskan. Orang yang bunuh diri dengan menggantung lehernya, maka nanti Allah tanya, kamu dulu mati seperti apa? Saya dulu mati dengan menggantung lehernya. Maka Allah membuat tali. Ibu-ibu, malaikat itu ibu-ibu menyuruh dia itu menggantung dirinya dengan tali. Tapi talinya hurung no ya mah, membara panas di api neraka. Jerit-jerit ibu-ibu, terus gitu paeh duga ka paeh ku Allah dihirupkeun deui ibu-ibu dan ulangi rekonstruksi kembali anjeun terus anu bunuh dirina ngeureut nu ieu anggar di piorang dikeureut dina neraka teh ambil tuh silet itu ada siletnya ada di neraka serba ada tuh maka dikeureut sudah begitu paeh ganti deui terus seperti itu kholidina fiha maka pangeusi neraka mah disebut nage ulaika hum syarrul bariyah itu mereka itu adalah seburuk-buruknya makhluknya. Nah kemudian yang tadi teh kumaha atuh saha eta teh? Aku berkata kepada keduanya apa yang sedang mereka lakukan berdua. Berdua teh sahanya eta nu ngojay sareng nu ngumpulkeun batu. Naon sih eta jalmi nu duaan teh? Jadi bertanya kepada Rasul teh naon eta teh? Yaitu ibu-ibu diterangkeun aya nu ngumpulkeun batu ku Allah di piorang huapan tuh nu keur ngojay. Saha huapan pokoknya mah kunaon ku batu pinuhan tabeteungna gitu ya. Mereka berdua berkata kepadaku berangkatlah ibu-ibu itu dina hiji impenan panjang impenannya teh. Jadi impenan Rasul mah kan mangrupikeun naon wahyu. Jadi digambarkan kepada kita oh inilah keterangan. Tah ini yang terakhir Bu. Ngajak kusim kuring tadi ke asisten Beb dipanggilnya Bebeb. Anak perempuan masih kuliah di UPI. Beb itu yang di bawahnya ditebalkan, hurufnya dibesarkan. Karena ini kesimpulan dari cerita yang tadi. Kan ibu bertanya-tanya, ini cerita tentang apa sih mengerikan banget? Maka ibu-ibu tuh dalam lanjutan hadis itu disebutkan. Jadi masih berlanjut hadisnya panjang sekali. Di dalam hadis itu dilanjutkan, adapun orang yang datang dan berenang di sungai lalu disuapi batu itulah pemakan riba. Tah, riba. Riba teh naon ibu? Renten. Orang yang sudah mendengar ini hentikan itu. Ya Allah, Gusti seperti itu. Pantas Rasulullah ngabahas tentang riba mah ibu-ibu ya teteh menikah dosa nu agung pisan, jahat pisan dan Allah benci sama sekali. Orang anu usaha riba, saha anu disiksana, nu nulis-nuliskeunana dosa. Anu nyaksianana dosa, nu nuangna dosa, nu nganyukeunana, nu nganyukna semua ibu-ibu terlibat dengan dosa itu. Maka disebut-sebut nu pangawon-awonna, nu pangalit-alitna dosa riba, gambaranana sami sareng hiji anak lalaki ngajinahan nu jadi indungna eta teh dosa nu pangleutikna dina riba. Kalau anu eta pangleutikna bagaimana atuh nu pangagengna? Ibu-ibu sadang gila pokokna mah riba mah nya. Oleh karena itu mudah-mudahan mereka bisa bertobat dari amalan yang tidak baik itu dan kita mudah-mudahan dijauhkan dari riba dalam bentuk apapun. Amin ya rabbal alamin. Sekarang berkeliaran bank-bank emok di mana-mana, jangan terkecoh.
Jangan kabita. Dalam keadaan ibu memerlukan pisan ditawisan artos ratusan juta, goler ku ibu diambil tidak berpikir daker butuh nih bagaimana. Nanti ibu pertanggung jawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka kembali ke bulan Ramadan, kita itu berada di bulan Ramadan untuk memahami semua aturan Allah dan Rasulnya termasuk yang dibahas ini. Dan mudah-mudahan kita pulang dari sini semakin dewasa, semakin mengenal agama Islam dan semakin takut kepada Allah. Berarti juga kita harus menghindari dosa-dosa yang akan membuat manusia tigebrus karena narakanu tadi menjadi mereka yang terbuang. Na'udzubillahi min dalik. Dan mafhum muhalafahnya, mudah-mudahan kita menjadi ahli sawarga nu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.